Asal-usul ombak, kutukan sang laut. Dahulu kala, laut tidaklah bergelombang seperti sekarang. Airnya tenang, setenang kaca yang memantulkan langit biru. Di dasar laut, bersemayam seorang raja laut bernama Baruna, penguasa segala arus dan penghuni samudra. Ia memiliki satu benda yang paling berharga di dunia, mutiara suci, batu bercahaya yang menjaga keseimbangan antara daratan dan lautan. Mutiara itu bukan sekadar perhiasan. Ia menyimpan napas kehidupan bagi semua makhluk laut. Ikan-ikan menari di bawah sinarnya. Karang berwarna cerah karena cahayanya, dan air laut tetap jernih karena kekuatannya. Namun, manusia di daratan mulai tamak. Suatu malam, sekelompok nelayan dari kerajaan pesisir mendengar kabar tentang mutiara yang bisa memberi kekayaan tak terbatas. Mereka pun berlayar diam-diam ke tengah samudra. Dengan jaring besar dan hati yang rakus, mereka menyelam ke dasar laut dan mencuri mutiara suci Baruna. Ketika Raja Laut mengetahui hal itu, samudra berubah kelam. Angin mendesing, petir membelah air. Dari istananya di dalam karang biru, Baruna bangkit dengan mata menyala seperti cahaya petir di bawah laut. "Manusia," katanya dengan suara yang menggema ke seluruh lautan, "kalian mencuri cahaya kehidupan dari rumahku. Maka dengarlah kutukanku, pantai kalian tidak akan pernah diam." Ia mengangkat trisulanya tinggi-tinggi, dan seketika air laut mulai bergerak liar. Arus berputar, buih membuncah, dan ombak pertama dalam sejarah pun lahir. Ketika para nelayan kembali ke pantai, perahu mereka terhempas, dan pasir di bawah kaki mereka bergetar. Laut yang dulu tenang kini marah. Airnya datang dan pergi, seakan tak pernah tenang lagi. Rakyat pesisir menangis dan menyesal. Mereka memohon ampun pada laut, mengembalikan mutiara yang telah dicuri. Tapi Baruna tidak muncul lagi. Dari hari itu, laut tidak pernah benar-benar tenang. Namun waktu berlalu, anak-anak para nelayan tumbuh besar, dan mereka mulai mengenal ombak bukan sebagai kutukan, tapi sebagai nyanyian laut. Mereka belajar berenang, bermain di antara gelombang, dan berlayar dengan perahu mengikuti irama air. Ombak yang dulu ditakuti, kini menjadi teman mereka. Konon, pada malam bulan purnama, kalau kamu berdiri di tepi pantai dan menutup mata, kamu bisa mendengar suara halus dari balik deburan air. Suara itu berkata lirih, seolah datang dari dasar laut yang jauh. "Aku bukan marah. Aku hanya tidak ingin dilupakan." Sejak itu, orang percaya bahwa ombak bukan hanya air yang bergerak. Ia adalah napas Raja Laut yang masih menjaga perbatasan antara manusia dan samudra, pengingat agar manusia tak lagi tamak pada alam yang memberinya kehidupan. Dan setiap kali ombak datang memeluk pantai lalu pergi lagi, itu bukan sekadar air yang bergulung, tapi sapaan dari Raja Laut yang terus berulang selamanya.